Hallelujah. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, sa iyong pagmamaayo Ginoo sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat Ginoo for this night na ihatag ka namo, Lord, as you gathered us, Father God, na ikaw Ginoo, Lord, mag-auban sa matag usa ka namo, Father God. Lord, salamat Ginoo, na ikaw Ginoo, ang may na mga pasilugan, alagaran, o pasalamatan sa among mga kinabuhi, Father God. And tonight, Ginoo, ikaw o Diyos, magapuno sa matag usa ka namo, Father God, sa imong balaang Espiritu, Father God. Thank you, Holy Spirit, na ikaw kanunay magauban sa among mga kinabuhi, O Lord. Thank you, Holy Spirit, na ikaw magapuno sa among mga kasing-kasing, O Diyos. And Lord, salamat Ginoo na ikaw, Lord, mag-anoint sa matag usa, Father God. Ikaw, Lord, magauban sa among panibahon, O Lord, ikan sa sinugdanan, Father God, hatod sa katapusan, Father God, ikaw, O Diyos, amay na mahimaya, pasidugan, O Lord, o pasilamatan, Ginoo sa among mga kinabuhi. Lord, salamat, Lord, sa dakong grasya na imong ginabuko sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, thank you, Lord, na ikaw magpatayon, mag-bless sa among mga kaigsuunan na na-tune in sa among Facebook Live tonight, Ginoo, ikaw, Lord, magpatayon, mag-minister sa ilang mga kinabuhi, Father God, o sa among mga kaigsuunan, O Diyos, sa padulong ka lang diri, Father God. Lord, protection ni sila, Ginoo, hallelujah, that they are safe and sound, Ginoo, makaabot diri, Father God, mag-join ka namo tonight, Father God. Lord, salamat, Ginoo, o kanintanan among ginatugyan o ginapasalamatan ni kanimo. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. God
Blessed be your name, O God. You are worthy to be honored. You are worthy to be praised. We lift you high, never worship. Lift you high, exalt you. Kung wala ka
blessing o Diyos. And Lord, amo ka rin ginatungyan, dihaga ni mo, Lord. Let your holy presence, Lord, will upon in this place, Father God. Ikaw o Diyos, hallelujah, mag-aubay sa matag kinabuhi na mo, Lord. Bisan palit sa among mga isunan, nag-tune sa among Facebook Live tonight, O Lord. Lord, hindi no po ang imong makamot na imong ipabati, dihaga nila, Lord, ang imong presensya, Ginoo. Na ikaw, Lord, maghatag ng katagbawan, dihaga nila, O Diyos. Ang ilang kauhaw, O Diyos. Ang ilang kagutom, Ginoo. Na diha lamang kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. And tonight, Ginoo, among kinatugan, diha kanimo, O Diyos. Among mga parimbahon, Ginoo. Lord, we pray, Father God, na ikaw, Lord, makaupad sa matang usa. Lord, punoan kami, Ginoo, sa imong balang Espiritu, Ginoo. Bisan ka, Lord, ang among mga prayer, Father God. Lord, I pray, Ginoo, in the name of Jesus. Ikaw, Lord, hallelujah, mag-reveal sa matang usa ka namo, Lord. Sa kainamo mga pag-aampuan, Father God. And Lord, thank you, Lord, with authority and power, O Lord, na imong gihatag sa matang usa ka namo, O Lord. Nabiha kanimo, Lord, ang imong ngalan, O Diyos, hallelujah. Gamhanan, Ginoo, hallelujah, sa among mga kinabuhi, Father God. O kaning tanan, O Diyos, among ginataas, diha kanimo, Lord. Ang tanang pasidungog, O Lord. Ang tanan, Father God, hallelujah. Lord, na pagdali, O Lord. Ang tanan na magpapasalamat, O Lord, alang lamang diha kanimo, O Diyos. O kaning tanan, Lord, among ginabalik, O Lord. Ang tungog, o gimaya, Ginoo. O kadako pasalamat alang lamang diha kanimo, O Diyos. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Thanks God. Ngayong gabi sa tanan. Ay. Tumayong gabi po sa mga kaisunan ng mga nag-tune online sa ato mga regular announcements. Every Wednesday is our review service. Mag-start it at 6:30 in the evening. And every Friday is our prayer meeting. Mag-start it at same time, 6:30 in the evening. So ako doon din-encourage no, ang mga matag-usan no, ang mga members to join us at ang review service, to join us at ang prayer meeting din sa ato balay alam po na no, it is very kanagaling good pa nga mag-usap kita no, sa pag-apo even sa ato Bible study. And additional announcements is coming February 1, no, the first Sunday of the month of February is our family Sunday, no, na attendance fellowship period. And general meeting po na siya no, sa mapagiling ang mga members no, kay na ay meetingan. And then additional announcement po sa ato ang family day. No, ja, April 18, that is Saturday. So ato nang kanagaling ahead of time, no, reserve na siya ka day, no, mag-apply na ta sa mga leave, no. April 18 is our family day, and May 17 is our ika-9th na anniversary. So, ganda po siya, ato po na siya i-mark na no, atong calendar. May 17 is our 9th nga kanang anniversary ko sa tuwang church. So, ahead of time, ako na kong inform para at least makapakandam mo, maka-apply na mo dahil ka ng mga leave ninyo, vacation leave pa na sa inyong gamitin na leave. Kasi importante, no, mark it down na para kanang adlaw is maka-join mo no, sa ato ang mga celebration for the month of April for Family Day and sa ato kanang anniversary. So, tonight, no, since it is our prayer meeting, no, karong gabi ako ang ginatawag din sa pulpito, ang atong dear Reverend Cynthia Barsales to lead us sa mga pagkakas. Praise the Lord. Para sa ato ang guide, diha sa Matthew chapter 6, verse 9 to 13. Makita kita o atong lugar na kita makaduol diha sa atong buhit ng Diyos. Hallelujah. Oriya bababahaya sikaraya shande, handaraya sikaraya shande, riya bababahaya sikaraya, handaraya sikaraya shande, oriya bababahaya sikaraya. Amahan nga langit nun, ikaw ang among Diyos, Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, nga angayan namong pagadaygon, angayan namong pasalamatan, angayan namong simbahong ginaugan. Lord, ikaw ang among Ginoo, nga diin nagapadayon, ginaugan nga nagauban ka namo, matinud-ayon, ginaugan. Hallelujah.
diin Ginoo God mahigugmaon Ginoo Lord, hallelujah, nga diin ikaw o ikaw lamang ang Diyos nga nagluwas ka namo Ginoo God. Lord, salamat Ginoo God as our Father in heaven Ginoo God. Ikaw Ginoo ang among Diyos Ginoo God nga ibayaw. Ikaw Ginoo Lord ang among simbahon Ginoo God. Walay lain nga Ginoo nga di kami magabduol kundi ikaw lamang ang angayan namong pagaduulan tungod ikaw ang Diyos nga buhi makakita makadungog Ginoo God o makabati bisan pa sa among mga ginabati Ginoo God. Salamat Ginoo, hallelujah. Sa tanan Ginoo Lord God na ikaw Ginoo ang Diyos nga magapataliwala Ginoo God as we enjoy the benefits that you have given to us Ginoo Lord God, nga din ang imo as we hallowed be thy name Ginoo God. Nga din ikaw Ginoo ang among Diyos sa Ginoo, nga din ikaw ang among Diyos, you are the God of righteousness, nga din nagahimo ka namong batalon niya sa atuwangan nimo Ginoo God. Lord, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo God ang among ginalaungan, ikaw ang among ginatuan pinaagi sa inyong balaang Espiritu nga maoy nagahatag ka namo kamahimo kami matarong Ginoo Lord God. Salamat Ginoo God niining tanan in the name of Jesus. Oria haya sika rejande handalaya sika rejande oria baba haya sika rejande handalaya sika rejande ya baba haya sika reya. Salamat Ginoo Lord na ikaw ang among Jehovah Makadis Ginoo Lord, ikaw ang Diyos na naghimo ka namo nagugas na nanamong mga kalampasan Ginoo God. As we confess our sins Ginoo God, you are faithful Ginoo God. Ikaw ang Diyos na matinud-anon Ginoo Lord God, na nagahugas pinaagi sa imong pinilong na dugo Ginoo Lord God. Hallelujah, nga din kami imong ihinuan sa tanan namong mga kalampasan, sa among mga binuhagan, sa among mga sinuntian Ginoo Lord God, sa among mga giuna-una Ginoo. Ikaw Ginoo ang Diyos na nag-sanctify ining tanan Ginoo God, because you are the God that sanctifies all our sins Ginoo God, all our trespasses in the name of Jesus Ginoo Lord God. And Lord, we thank you Lord, hallelujah, that you are our Jehovah Shalom Ginoo God. Lord, that you are the God of peace even in the midst of trials, even in the midst of circumstances Ginoo God. Lord, we believe that you are our God of peace, that you are the God of peace Ginoo Lord God, that is in control of everything Ginoo Lord God. Salamat Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa sa mga taliwala ng inyong mga nakapalibot ka namo Ginoo God. Lord, you are there Ginoo God to give us peace Ginoo Lord God, hallelujah, nga ikaw o ikaw lamang Ginoo ang Diyos na nagapalayo Ginoo Lord God sa paghatag ni ining tanan Ginoo Lord God, na kalinaw Ginoo God, taliwala sa mga bagyo Ginoo God, sa mga hangin Ginoo Lord God. Ikaw Ginoo ang Diyos na nag-take full control Ginoo Lord God. Thank you God for everything Ginoo God, in the name of Jesus. Oria haya sika raya jande handaraya sika raya jande ria baba haya sika raya handaraya sika raya jande ria baba haya sika raya. Lord, salamat Ginoo that you are our Jehovah Rapha Ginoo Lord God, na diin ikaw ang Diyos na akong palanapan. You are the great physician, the doctor of all doctors Ginoo God. Lord, na diin ikaw ang Diyos pinaagi sa akong mga pagtuo Ginoo God, na ikaw ang natingon sa imong mga pulong na pinaagi sa imong mga labor, kami imong pag-aayungon Ginoo God, o din imo nang gitapos diha sa cross sa Calvary, in the name of Jesus. O diya mapapahaya sika raya jante andaraya sika raya jante andaraya sika raya jante diya mapapahaya sika raya andaraya sika raya jante diya mapapahaya sika raya. Lord, salamat Ginoo, madiling lang Ginoo Lord, na pisikal ang inaayo ka namo apan Ginoo
among mga kalawasan, Ginoo Lord God. Lord, na ikaw, Ginoo, pinaangin sa imong mga pugisan, Ginoo God, na imo na kaming giayo sa tanan namong mga balatian in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we thank you, O Lord God, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapalayon, na mag-aayo, Ginoo Lord God, hallelujah. Even, O Lord God, hallelujah, kay Sister Telma, Ginoo God, ikaw ang Diyos na maghahatag kaniya, maayong lawas, Ginoo God, na espiritu sa bibo, walay kahong na magadaot diya kaniya, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na naghahatag ka namin kasiguruhan, Ginoo Lord God, na ikaw ang Diyos na among pananampal, Ginoo God. Thank you, O God, for everything, Ginoo God. In the name of Jesus, Ginoo God, even, O Lord God, kay Pastor Tito, Ginoo God, Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na nag-regulate, Ginoo Lord God, hallelujah. Bisan pa, Ginoo, hallelujah, sa iyang sugar count, Ginoo God, bisan pa sa iyang blood pressure, Ginoo God, Lord, I believe that you are in control of everything, Ginoo, na ikaw ang Diyos na magapalayon pa, na magagamit niya kaniya sa mga pinasahi, na mga pamaagi, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo, bisan pa, Ginoo, I pray, Ginoo God, kay Dion, Ginoo Lord God, Esther, Ginoo God, Lord, na ikaw ang Diyos na magakuha, bisan pa sa mga problema, Ginoo God, Lord, at ikaw ang Diyos na magahilap sa iyang mga kalawasan, bisan pa sa ubong, kasi siyang ginaatos in the name of Jesus. Lord, we thank you, O God, even for the doctors, Ginoo God, na nag-attend niya at niya, Lord, salamat sa wisdom, Ginoo God, na ikaw ang Diyos na ikahatag ka niya, ang mahatag, Ginoo God, ang tama o nampal para niya kaniya, Ginoo Lord God, even, O Lord God, knowledge in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, ang among Diyos na mananampal, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapalayon, Ginoo Lord God, sa paghatag o kagawasan, paghatag o maayong lawas, Ginoo God. Lord, ikaw lamang ang among doktor, Ginoo God, doctor of all doctors, Ginoo God, the great physician, Ginoo God, na walay ikatandi, Ginoo Lord God, pinaagi sa imong mga pulong, na imong ginaayo ang tanan na mong mga balatian, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord, even, O God, kay Bernadette, Ginoo God, ani ang kami na nagatugyan niya, kami mo, Ginoo God, Lord, na ikaw ang Diyos na mag-aayo, bisan sa kay Nelson, Ginoo God, Lord, I pray, Ginoo God, na ikaw ang Diyos na maghahatag kanilang paglaon, na ikaw lamang ang Diyos na mananampal, Ginoo God. Lord, salamat for increasing their faith in the name of Jesus, na ikaw ang Diyos na mag-aayo diya kanila. Lord, ipakita mo diya kanila, Ginoo God, as we call unto you, Ginoo God. Lord, you will answer and show the great and mighty things which they do not know, Ginoo God. So Lord, salamat, Ginoo, na ikaw ang Diyos na mag-regulate sa iyang busy, Ginoo Lord God, bisan pa sa iyang sugar count in the name of Jesus, Ginoo. Salamat, Ginoo Lord, na ikaw ang among Diyos na paglaon in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, Ria Baba Bahaya, Sita Raya Jake, Andaraya Sita Raya Jake, Ria Baba Bahaya, Sita Raya, Andaraya Sita Raya Jake, Andaraya Sita Raya. Lord, I pray in the name of Jesus, Ginoo, na ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Jireh, that will provide all our needs according to your riches, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah, na ikaw ang among great provider, Ginoo God, bisan pagitan sa among mga panginahanglan sa pagkaon, Ginoo God, sa among mga kanina, Ginoo God, sa among mga pagkaon, Ginoo God. Lord, ikaw ang Diyos na magatago, even for our bills, in the name of Jesus, Ginoo God. Salamat, Ginoo, sa iyong grasya, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapalayon, Ginoo Lord God, sa pagtagpo sa tanan namong mga panginahanglan, Ginoo God.
God. Thank you, O God, for everything, for supplying all our needs according to your riches, Ginoo, O God. Salamat, salamat, is the Lord, hallelujah. Nga di kami ania, nga nagapaubos sa among mga kaugalingon, Ginoo, Lord, nga ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, nga nagahatag, Ginoo, Lord, hallelujah, o provision, Ginoo, Lord God. Lord, even, O Lord God, hallelujah, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, nga magahatag, Ginoo, God, iinit na natin, sa pa, ikaw ang aming Jehovah Nissi, Ginoo, God. Lord, you are our banner. Wala kami ang kaya na ibaway-way, Ginoo, Lord God. Kung hindi ang ipaglalang Yesu Cristo, Ginoo, God. Kadiin, Ginoo, Lord God, hallelujah, ang ayan kapagadayon, ang ayan kasimpahon, tungod ikaw ang aming Jehovah Nissi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, I pray, Ginoo, God, na ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na nagapadayon, Ginoo, Lord God, sa uban ka na mo, Ginoo, God. Lord, I pray, Ginoo, God, that you are our Jehovah, who, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus, that we love nothing, Ginoo, God. You have provided all our needs, you have protected us, Ginoo, God, day and night, in the name of Jesus. Lord, bisan pa sa imong pag-iya sa matang usa ka namo, Ginoo, Lord God. Salamat, salamat, Ginoo, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, Ginoo, Lord God, hallelujah, nga ikaw ang akong Diyos na magbalantay, in the name of Jesus. And we lack natin, Ginoo, God. Tungod ikaw, Ginoo, ang Diyos na nagauban na ako. Lord, we thank you, O God, hallelujah, bisan pa, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Ginoo, God. Lord, hallelujah, naging, Ginoo, God, you have given us satisfaction, Ginoo, God, as you lead us in green pastures and guide us beside the still water, Ginoo, God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we thank you and we praise you, O Lord God, sa imong pagkamaayo, Ginoo, Lord God, nga diin ikaw, o ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, Ginoo, Lord God, sa paghatag niini, Ginoo, God. Lord, hallelujah, bisan pa sa pag-restore nito, Ginoo, God, sa among mga alam, Ginoo, God, for your name's sake, Ginoo, Lord God. Lord, salamat, salamat, Ginoo, God, na ikaw ang Diyos na nagabira ka na mo. Balik niya kanimo, Ginoo, Lord God. Lord, thank you, God, for everything, Ginoo. In the name of Jesus, Oria Baba Bahaya, Sikaraya, Handaraya Sikaraya Chante, Handaraya Sikaraya Chante, Ria Baba Bahaya, Sikaraya, Oria Baba Bahaya, Sikaraya Chante, Handaraya Sikaraya Chante, Ria Baba Bahaya, Sikaraya. Lord, yet though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort us, Ginoo, God. Lord, you have not given us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind, Ginoo, God. Salamat, salamat, Ginoo, God, sa imong grasya nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, Ginoo, Lord God, hallelujah, sa pag-uban ka namo, Ginoo. Salamat, salamat, Ginoo, Lord, hallelujah, nga ikaw lamang, Ginoo, ang among magbalantay, Ginoo, God, na nagahatag, hallelujah, nagauban ka namo. You have never leave us nor forsake us, Ginoo, Lord God. Salamat because you are the same yesterday, today, and forever, Ginoo, God. Lord, thank you, God. Yes, you prepare a table in the presence of our enemies, Ginoo, God. Lord, dagan man ang nagakontra, dagan man ang wala na angay sa amua, Ginoo, God. But Lord, you anoint our head with oil and my cup runs over, Ginoo, Lord God. Salamat, salamat, Ginoo, God. Balaang Espiritu, nga ikaw ang Diyos na nagatabang, Ginoo, Lord God, sa matang usa ka namo, Ginoo, God, nga diin, Ginoo, Lord God, ikaw ang Diyos na nagapuno, Ginoo, Lord God. Lord, diin kami imong ginadiyahan, Ginoo, God, ginapailayo, Ginoo, God, sa mga kadautan o sa mga dautang mga tao, Ginoo, Lord God. Salamat, salamat, Ginoo, Lord, hallelujah, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na nagalingkod sa matang usa ka namo. As you have promised, Ginoo, God, that truly goodness and mercy shall follow
days of our lives, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo Lord God, sa imong grasya na ikaw, Ginoo, ang Diyos na akong magbalantay, Ginoo God. Lord, walay lain, Ginoo God, na makatupong niya kanimo, Ginoo God. Walay lain nga Ginoo nga makauban ka nako kung dili ikaw nga akong Ginoo, ari sa among kinabuhi, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, as we hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na magauban ka namo. Let's pray for ourselves, for our family, nga din ang Diyos magapadayon, nga magauban ka namo. Hallelujah, Lord, salamat, salamat, Ginoo Lord, hallelujah, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na nagtawag, ikaw ang Diyos na nagpili ka namo, Ginoo God. Lord, here I am, search me, Ginoo God. Anoint my head, anoint my lips, Ginoo God. Nga din ikaw ang Diyos na maghahatag o mga pulong nga ang mayanaong ikasulti, Ginoo Lord God. Lord, I surrender myself unto you, Ginoo God. Even for my family, Ginoo God. Nga ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na nasayod, Ginoo God. Lord, bisan pa sa pagbiyahe ni Tatay, ikaw, Ginoo, ang Diyos na nunay mag-auban, ikaw, Ginoo, maghahatag kaniya, gabisto niya kaalam, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na maghahatag, Ginoo Lord God, o protection, Ginoo God. Let your ministering angels take charge upon him, Ginoo God, sa iyang pag-drive, Ginoo God, sa iyang pagbiyahe, Ginoo God. Ikaw ang Diyos na magpaylayo, bisan pa sa aking mga anak, Ginoo Lord God. Lord, even, O God, for well, kay Risa, Ginoo God, Lord, even for Gray, Ginoo God, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magabuko sa usa ka gugma, that they will serve you with all their hearts and mind, Ginoo God, and soul, Ginoo God. Salamat, Ginoo, na ikaw ang Diyos na magapadayon, na magagamit niya kanila, Ginoo Lord God, sa mga pinasahi ng mga pamaagi, Ginoo God. Lord, salamat bisan pa kay Karen, Ginoo God. In the name of Jesus, Lord, salamat sa mga favor, Ginoo God. Even, O Lord God, sa iyang paglakaw, Ginoo, pag-adto, nag-represent sa ilang hospital, Ginoo God. Diya sustain, Ginoo Lord God. Lord, I pray, Ginoo God, na ikaw ang Diyos na maghahatag kaniyang langit nga kaalam, Ginoo God. Ikaw ang Diyos na magagamit, even for the children sa ministry, Ginoo God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-anoint niya kaniya, Ginoo God. Nga diin, Ginoo Lord, dagan pa mga kalag, Ginoo Lord God, ang madala, Ginoo God, pinaagi kaniya, Ginoo Lord God, nga makailad niya kanimo makadawat na mahimong Ginoo, hari sa ilang kinabuhi. Lord, I pray even, O Lord God, for Jerry, in the name of Jesus, Lord, that man shall not live by bread alone, Ginoo God. Lord, sa tagai, Ginoo God, hallelujah, of spirit of hunger and thirst, Ginoo Lord God, hallelujah, si Jerry, Ginoo God, Lord, na magpakita kayo siya, Ginoo God, diha kanimo, Ginoo God, kung siya mga kapnak, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, hallelujah, for taking him from glory to glory, Ginoo God, in the name of Jesus. And Lord, we thank you even, O God, for Cesar, Ginoo God. Lord, we thank you, O God, for your provision, Ginoo Lord God, na sa iyang pag-eskwela, Ginoo God, magtangko ang tanan niya, mga panginahanglan, as you give her, Ginoo God, wisdom, Ginoo God, in the name of Jesus, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, I pray, Ginoo God, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magauban na namo, bisan pa sa among mga leaders din ni, Ginoo God. Lord, I pray even, O God, for Pastor Ray Atanas, Ginoo God, kauban ni Mami, Ginoo God, Lord, even, O Lord God, hallelujah, kay Cindy o kay Pen, Ginoo Lord God, Lord, sa pagdumala, Ginoo God, hallelujah, sa Bukayo and Puntivista, Ginoo Lord God. Lord, I pray to continue to anoint them, Ginoo God, gapita sila sa mga pinasahid ng mga pamaagi, Ginoo God, na dinig, Ginoo God, danghang mga katawan, ang mga pangita niya kanimo, kung sila mga amplang, Ginoo God. Continue, Ginoo God, to pour out the Spirit upon them in the name of Jesus. Kauban, Ginoo Lord, sa ilang mga anak, Ginoo God, Lord, kay Kiro,
kay Abraham, Ginoo God, kay Limuel, Ginoo Lord, salamat Ginoo, na sa ilang mga pagbiyahe, Ginoo God, panulong sa ilang mga assignments, Ginoo God, ikaw ang Diyos na magatabot sa imong amiling dugo, Ginoo God. Lord, I pray even, O God, sa pagbiyahe, Ginoo God, nila Pastor, Ginoo God, ikaw ang Diyos na magauban, Ginoo God, nga hindi magapanalipod, kanunay sa imong amiling dugo, kaya kanila, nga ang mga anghel mo ay magapadayon, na mag-aamping, kaya kanila, Ginoo God, nga mahimo nga makaabot sila na safe and sound sa ilang destinasyon, Ginoo God. Salamat, Ginoo, even, O Lord God, for our senior pastor, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, salamat na ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-auban kay Professor Samuel, Ginoo God. Lord, continue to pour out your spirit, continue to pour out your double portion upon him, Ginoo God, sa iyang pagdumala, Ginoo God, sa All Nations School Gospel, Ginoo Lord God, International, Ginoo Lord God, kauban ni Mama Rose, Ginoo God, kay Reverend David, Reverend Paul, Ginoo God, kay Sam, kay Hadassah, Ginoo God, together with their grandchildren, Ginoo, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magpadayon, Ginoo Lord God, sa paghatag ni ining tanan, for your anointing upon them, Ginoo Lord God. Ikaw, Ginoo, ang Diyos na magagamit kanila, Ginoo God, nga daghan pa, Ginoo God, ng mga kalag, Ginoo God, mga katawan, ang pakaila, pinaagi sa YouTube, Ginoo God, pinaagi, Ginoo Lord God, sa mga Facebook, Ginoo Lord God, sa social media, Ginoo God, in the name of Jesus, kadirin ikaw ang Diyos na mag-anoint kaya kanila. Lord, I pray even for our local, Ginoo God, board, in the name of Jesus. I pray, Ginoo na ikaw, Ginoo, magagamit, Ginoo God, Lord, sa mga pinasahit na mga pamaagi, kay Sherwin, Ginoo God, kauban ni Chantel, Ginoo God. Lord, I pray, Ginoo, na ikaw ang Diyos na magagamit ng inyong pamilya, Ginoo God, in the name of Jesus, kauban ni Paul, Steph, Ginoo God. Lord, na dingin ikaw, Ginoo, magapadayon, na magadasit niya kanila, Ginoo God, as they look unto you, the author and finisher of their faith, Ginoo God, na dingin, Ginoo God, ang tanan niya magabuhaton for your glory and honor, Ginoo God. Salamat, Ginoo, bisan pa sa akong secretary, Ginoo God, in the name of Jesus, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magpadayon, Ginoo Lord God, sa paggamit kay Lynn, in the name of Jesus, kauban ni Paul, Ginoo Lord God. Lord, in the name of Jesus, na ikaw ang Diyos na mag-bukos sa nagupang na mabati, Ginoo Lord God, ang imong presensya, Ginoo God, ikaw, Ginoo, ang magabako from glory to glory, Ginoo God. Even, O Lord God, kay God, Eustace, Ginoo God, nga din siya kadako, nga naay kahandlok sa imong ngalan, Ginoo Lord God. Salamat, salamat, Ginoo Lord God, sa imong grasya, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magauban sa among word, Ginoo God, in the name of Jesus, and even, O Lord God, for Risa, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, nga ikaw ang Diyos na magapadayon, na mag-aamping, Ginoo Lord God, hallelujah, bisan pa sa paghimo, Ginoo Lord God. Lord, I pray na ikaw maghahatag, gagit mo na kaalam, diha kaniya, Ginoo Lord God, kauban ni Lynn, in the name of Jesus, Ginoo God. Lord, even, O God, sa mga departments, Ginoo God, ang inatukyan nga ikaw, Ginoo, nag-auban, Ginoo God, sa children's department, Ginoo God, in the name of Jesus, and even, O Lord God, for music team, Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-anoint sa ilang amot, Ginoo God, as they play the instruments, Ginoo God, with the leadership of Chantel, Ginoo God, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa sa men's department, sa women's department, Ginoo God, ikaw ang Diyos na magpadayon, na maghahatag ining tanan, o langit mo na kaalam, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo God, sa imong grasya, na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magadasin. Lord, I pray even, O Lord God, for Alida, in the name of Jesus, for the leadership, Ginoo God, ni Sam, Ginoo God, Nicola, and Aileen, Ginoo Lord God. Lord, I pray, Ginoo God, na kini, Ginoo God, Lord, magamit for your glory and honor, Ginoo God. Lord, sa mga projects, Ginoo God, Lord, sa water system, Ginoo God,
nga din ilang na nga pakinabangan kayo, Ginoo Lord, sa Kilapawan, Rise to Rise, Ginoo God, program, Ginoo God, in the name of Jesus, and even, O Lord God, for Project Noah, Ginoo God, dito sa Toronto, Ginoo God, ikaw ang Diyos na mag-provide ni Ana, Ginoo Lord God. Salamat, salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa sa mga sponsors, sa mga kabataan, Ginoo God, aniya ako nga magatugyan na ikaw ang Diyos na magabalik sa mga pinilong-pilong ng mga panalangin niya kanila as they sponsor every child, Ginoo God, nga diin ilang suportahan, Ginoo Lord God. Lord, I pray even, O God, for the women's development. Hallelujah. Nga diin ikaw ang Diyos na maghahatag og lamito nga kaalam diha kanila in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, thank you, O God. Hallelujah. Nga diin ikaw ang Diyos na magapalampo ining tanan as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Lord, I pray even, O God, for our national spiritual leaders, Ginoo God. Lord, I pray na ikaw, Ginoo, ang Diyos na magagamit niya kanila, that we will stand, Ginoo God, together, Ginoo God, to serve you and to praise you, Ginoo God. Hallelujah. Na diin, Ginoo, ang kamaturan ay maghahatag kung kagawasan, Ginoo God. Lord, I pray even, O God, for our government, Ginoo God, hallelujah, ng mga leaders, Ginoo God, sa among presidente, Ginoo Lord God, sa among vice president, Ginoo God, senators, Ginoo God, congressman, Ginoo God. Lord, ikaw, Ginoo, ang Diyos na magabugto sa usang agugma, nga dili lang, Ginoo God, ang anunay mga investigasyon, but Lord, for your glory, Ginoo God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na magabutang of order sa matang usa, Ginoo God. Lord, nga dili lang ningon na mahimong magsilingpanay sa mga diferensya, Ginoo God, but Lord, we pray in the name of Jesus nga ikaw ang Diyos na maghahatag ng ganito nga kaalam nga diin ma-develop, Ginoo God, nga diin na ay progress ang among nasod Pilipinas, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo, as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God, nga ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos na mahimaya ining tanan, Ginoo God. Salamat, Ginoo God, sa imong grasya nga ikaw ang Diyos na magpapalayo in the name of Jesus. Thank you, God, Lord. One day, God, church, ultimately, Lord Jesus, you are there.
Father God, fruits, Lord God, Jesus, and put your word, Lord God, into your lives, Lord Jesus. I pray, Lord God, Lord God, we put on, Lord God, the respect of righteousness, Lord Jesus. I pray, Lord God, that Lord, you will receive the righteousness of our lives, Lord Jesus. I pray, Lord God, ikaw patayin, Lord God, we will be of Jehovah, Lord God, speaking of our lives, Lord Jesus. I pray, Lord God, that Lord, ikaw just dahil ko siya malahatag sa God, sa nagkakapagdation, sa nagkakapagdation, sa nagkakapagdation, Lord, hindi mo Lord God, na malang sa mga sa ito magkakaroon ko natin sa kansutan, Lord Jesus. I pray, Lord God, that Lord, ilong ko sa mga tao, Lord God, sa kasalaw sa mga God. I pray, Lord God, Lord, they will give us the righteousness, Lord. You are, Lord God, our God, the righteousness, Lord Jesus. I pray, Lord God, Lord, everything that will happen lang, Lord Jesus, kayo po sa mga kaya siya, Lord Jesus. I pray, even for the all, Lord God, the gospel of peace, Lord God, the peace of peace, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord, for the peace, Lord God, sa aming nakalakaw, Lord Jesus. Lord, every battle, Lord God, every, Lord God, na triumph, every testing, Lord God, everything that you will do, Lord God, conquer, Lord Jesus. Lord, we are overcomers of our lives, Lord Jesus. Lord, we are overcomers, we are victorious, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord God, that ikaw, Lord, padayon dito, Lord, na hatas, Lord God, na nag-salvation, Lord Jesus, sa ako, Lord, we must God walk with the stability, Lord God, of Lord, at you, Lord God, na makakita, Lord, sa ako, mag-obey niya, pray, Lord God, even, Lord God, sa mga ang ministry, Lord Jesus, I pray, Lord God, as na nag-obedience, Lord God, sa ako, heart, Lord Jesus, na may mind, Lord Jesus, I pray, Lord God, and declare, Lord God, to all of us, Lord God, the issue of faith, Lord God, in our lives, Lord God, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, malakatas, Lord God, na nakalasig sa ako, Lord Jesus, of Lord, wala siya sa buong, Lord God, ang kaaway, Lord God, bakit sa Lord, love, Lord God, fear, Lord God, na mabati na sa ako, Lord Jesus, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, na ikaw, Lord God, ang ako, Lord God, na magabira, balik niya sa ikaw, Lord Jesus, I pray, and Lord, wala niya yung buong sa nakaaway, Lord God, na kanagaling ko sa faith niya, mag-shaken, Lord God, sa pagtulya, because Lord, your love, Lord God, your mercy, your faithfulness, our life is enough, Lord God, for us, Lord God, Lord God, your faith niya, Lord, our faith, Lord God, that mountains, Lord Jesus, I pray, Lord God, na ikaw pa tayo dito, Lord God, magahatag na ng pagkita sa mga, Lord, hindi ito sa magsalo, Lord God, sa kaaway, Lord God, you are the God big, Lord God, you are our big God, Lord Jesus, I pray, Lord God, I pray, Lord God, na ikaw, Lord God, tayo, Lord God, manifest lang ang kinabuhi, Lord God, Lord, we look on, Lord God, the hand of salvation, Lord God, in our lives, Lord God, Lord, I pray, Lord God, that Lord, our mind, Lord God, will protect it, Lord Jesus, because Lord, we need, Lord God, mag-start, Lord God, ang pag-feel, Lord God, sa mga kinabuhi, Lord Jesus, I pray, Lord God, that we will guard, Lord God, even, Lord, our hearts, Lord God, that Lord, ang mga nalaganin, ang i-allow na ng mga tama lang po na pagkakatanin na tama na ang nakula nito, Lord Jesus. I pray na ikaw na palayo pinunod na pagkakatak sa tamang ang direction, Lord Jesus, in our lives, Lord Jesus. Salamat sa po, Lord Jesus. Kaya ikaw na palayo pinunod na pagkakatak sa wisdom, Lord, knowledge, Lord, sa mga kapatid dito, Lord Jesus. And Lord, we also put on, Lord God, last ako na the-spirit, Lord Jesus, salamat dito, Lord God, na ikaw, Lord God, padayon, Lord God, na talagang sa mga privilege, Lord God, Lord, nakabasa sa mga pulo, Lord God, salamat ako, na ikaw, Lord God, sa akin, Lord God, nakakulay sa ako, Lord God, sa akin, Lord Jesus, I pray, Lord God, that Lord, going forward, the enemy should trust in our life, no temptation, Lord God, no trials, Lord God, shaken, Lord God, sa aking Lord Jesus, I pray, sige to pray, Lord God, na ikaw, Lord God, tayo, Lord God, na manimaya sa mga pagbuhay, Lord, ikaw, Lord God, I pray, Lord God, na Lord, Lord, of heaven, protection, Lord God, sa ating pagbuhay, Lord, you are our refuge, Lord God, you are our fortress, Lord, we must trust in you, Lord Jesus, I pray, Lord God, protect someone, Lord God, from head to toe, Lord God, sa ating pagbuhay, Lord, we will, Lord God, your example sa kanila, Lord Jesus. Lord, I pray, Lord God, ikaw, Lord God, patayo, Lord God, ang ilok sa mga Lord God, even though, Lord God, sino, at Lord God, yung hatan, Lord God, Lord, Lord God,
that ang outreach niya kay Lord Jesus Christ. You understand that your doings, Lord God, your works is enough, Lord God, Jesus. And I pray, Lord God, and I declare, Lord God, ikaw na din palahin, Lord God, ikaw ang pagkakasal ng Lord. Pero I pray, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, ang pag-ibuha, Lord God, Lord God, so join you, makatesh, Lord God, our inuha, Lord God, na salud at samaran, Lord God, ang inuha, Rafa, Lord God, you are our mercy and Lord God. Pray, Lord God, kung ano ka na hindi ka maagi sa mga nalulungin. Salamat, Lord God, sa pag-apo, Lord God, na ikaw mag-asinyo rin, Lord God, sa isang pag-aayon, Lord God, sa iyong pangalan, Lord God. So, I pray, Lord God, our prayers will be heard, Lord God. Prayers, Lord God, even though, Lord God, our prayers, Lord God, our response is yes, Lord God, Lord, and I pray, Lord God, Lord, ikaw maghahatid ng patience sa mga Lord, ikaw maghahatid ng willingness sa mga Lord, sa mga lulok na kalimutan na amin na din sa aming mga pag-apo. Salamat, Lord God, sa ikaw, pag-ibig ka, Lord God, sa mga pinag-iigan. And time is the kingdom, the power, the glory, forever and ever. The people of God will say, Amen. Amen. Anaraya suka baraya kaya sikaraya kanda suka baraya kaya hallelujah suka baraya kaya let anaraya kaya. Let's continue to pray to our Lord Jesus. Hallelujah suka baraya kaya si andaraya sika baraya kaya. Lord, salamat Ginoo sa imong dakong pag-igugma sa matag usapan namo Lord. Truly Ginoo, hallelujah. Lord, ang imong ngalan o Diyos, gamhanan Ginoo, hallelujah. Sa among mga kinabuhi, Father God, that you are the King of all kings, Father, the Lord of the Lords, sa among mga kinabuhi, Lord, ang may namong pasidungan, alagaran o pasalamatan sa among mga kinabuhi, Father God. And tonight, O Diyos, hallelujah, Lord, ani ang among mga kinabuhi, among pinapaubos, ihasay mo atubangan, Father God. Lord, we bow down ourselves, ihasay mo atubangan, O Diyos, in the name of Jesus, harararaya siya, andarararaya suka baraya hamda sikaraya kaya, adaya suka baralalalaya sikaraya kaya sik, abaya suka baya kaya kaya, adaya suka balalalay kaya. Lord, salamat O Diyos, hallelujah. Lord, ikaw O Diyos, ang ngayon masunod sa among kinabuhi, Father God. And Lord, ikaw O Diyos, magapadayon, magabless, Ginoo, hallelujah, sa matag kinabuhi na naadari O Diyos, bisan ka Lord, sa among makaisunan, na O Lord, na nag-tune in sa among mga Facebook Live tonight, Father God. Lord, ikaw O Diyos, magapadayon, mag-minister sa matag kinabuhi, Father God, in the name of Jesus, O Lord. Every families, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord, Lord, among pinataas, dihakan nimo, O Diyos, in the name of Jesus, na ikaw, Lord, magapadayon, magabless, Ginoo, hallelujah, hallelujah, karaya sika bayakaya, magapreserve sa imo, mga katawhan, O Diyos, hararaya sika barayahanda, alaya suka bayakaya, siya rayakaya, andaraya suka babayakaya, siya rayakaya, Lord, hallelujah, Lord, sa Parsales family, O Lord, haraya siya bayakanda suwa, alaya sika raya suka bayakaya, Manalo family, O Diyos, araya siya, alaraya hararaya siya, baraya suka bayakaya, Alvaras family, Ginoo, hararaya siya, rayakaya, Balamos Obeso family, O Diyos, hararaya siya, bayakaya, Mauntara family, O Diyos, hallelujah, siya, rayakaya, suwa bayakaya, Saisi, O Lord, Gabangon family, O Lord, haraya siya, bayakaya, Kabul family, Ginoo, haraya siya, bayakaya, Duro Kaliso family, O Diyos, hallelujah, siya, bayakanda, suwa bayakaya, alararaya siya, rayakaya, Mainopas family, Ginoo, halalaya kaya, alaya suka rayakaya, siya, rayakaya, alaya siya, rayakaya, Tampo Siking family, O Diyos, halaraya siya, alaraya suka bayakaya, siya, rayakanda, suka rayakaya, Ladasma family, O Diyos, hallelujah, siya, rayakaya, Adriano family, O Diyos, hallelujah, suka barayakaya, alarayakaya, harayakaya, suwa, Tuwas family, O Diyos, hallelujah, suwa, abaraya, siya, rayakaya, arahaya, Nere family, O Diyos, hallelujah, suwa, barayakaya, alaya, suka, rayakaya, Tatuon, Tadenas family, O Diyos, hallelujah, Jimenez, Mukla family, O Diyos, hallelujah, suwa, barayakaya, alaraya, suka, bayakaya, siya, rayakaya, andaraya, suka, bayakaya, alaya,
siya bayahaya suka balalalalaya siya. Lord, hallelujah, Lord, sa upang pang pamilya, Ginoo, hallelujah. Ikaw, O Diyos, mga padayon, mga bless, siya sila nga kinabuhi, Father God, in the name of Jesus, O Lord, we pray, Father God, that no form of weapons of enemy shall prosper against the kanila, Lord, and every family is, Ginoo, hallelujah. Lord, na ulay bukas sa kaway, Lord, ang mag-destroy, Lord, and every family, Father God, and every relationship, Ginoo, hallelujah. Lord, ako na, Lord, ang among relasyon, kaya kanimo, Father, haraya siya, bayahanda, alaya suka, barayahaya, Lord, salamat, Ginoo, hallelujah. Na ikaw, Lord, magpatay, mag-prosper, Ginoo, hallelujah. Lord, sa mga kinabuhi, sa imong mga katawan, Father God. Lord, bless your people, Father, hallelujah. Na ikaw, Diyos, hallelujah, O Lord, mag-multiply ka na mo, Father God, hallelujah. Lord, bless, hallelujah, your church, Father, in the name of Jesus, hallelujah, suha barayahaya, that you will release, Father God, hallelujah. Lord, tanang mga kalab, Father God, hallelujah. Lord, from north, east, west, and south, you know, Lord, diring dapita, Lord, sa energy, tangkal, in the name of Jesus. Lord, you will multiply our cell group, you know, hallelujah, that you will open, Father God, hallelujah, new doors, you know, hallelujah, suwa barayahaya, new doors of cell group, Father, hararaya, siya barayahaya, adaya, suka barayahaya, siya barayahaya, Lord, that they will seek you, Father God, that they will seek you, Lord, your presence, Lord, your words, sa ilang mga kinabuhi, Father, in the name of Jesus, and Lord, ikaw lang magpapatay, mag-bless sa among mga cell group, Ginoo, Lord, sa kanang mga lesson, Lord, sa mga pulong, O Diyos, hallelujah, na among natunan, Ginoo, Lord, kani Lord, magatanong sa among kinabuhi, o magatubo, o magapamunga kami, Ginoo, in the name of Jesus, O Lord, na among mga kinabuhi, Lord, will be a blessing, Ginoo, Lord, sa among mga families, Ginoo, in this community, Father, in the name of Jesus, hallelujah, Lord, bless your people, Ginoo, even Lord, sa pulo, Father, God, ng mga kabataan, ikaw, Lord, magapanalangin, ihasa nilang mga kinabuhi, O Diyos, Lord, ikaw, O Diyos, mag-preserve, ang mga kinabuhi, ang mga kabataan, Father, that nobody will have them, but only you, Lord Jesus, ang mag-aangkol, mag-ahari sa ilang mga kinabuhi, O Lord, na sila, Lord, they will know you, Father, that you are their Savior sa ilang mga kinabuhi, O Diyos, o ikaw, O Lord, na higugma, ihakan nila, Father God, bless these children, Ginoo, hallelujah, ang ilang kinabuhi will be a blessing in their families, Ginoo, ang ilang kinabuhi will be a blessing in the community, Father God, Lord, I pray, Ginoo, hallelujah, tabuni sila, Ginoo, sa imong hamiling tawag, Diyos, Lord, ay buhat sa kaaway, Ginoo, magkakawat, diha sa ilang mga kinabuhi, because they are belongs to you, Father, in the name of Jesus, Lord, we pray, Father God, hallelujah, na ikaw, Lord, magkapatayo, mag-equip sa matag kinabuhi, Ginoo, magkakaanakan mo, Father God, hallelujah, and every leaders, Father God, and every spiritual leaders, Lord, and our reverend, Father God, in the name of Jesus, haraya suka bayhaya, haraya suka, and every members, Ginoo, haraya haya, that you will equip us, Father God, that you will raise, Father, hallelujah, you will raise, Father God, hallelujah, your leaders, Father God, your pastor, Father, hallelujah, Lord, hallelujah, suka bayhaya, that you will raise, Father God, hallelujah, your evangelist, Father God, hallelujah, prophet, O Lord, teacher, Father, hararaya siya bayhaya, adaya suka bayhaya, adarabaya sika bayhaya suwa, Lord, thank you, Jesus, that you are strong foundation, that you will increase our faith, hallelujah, Lord, in season man, Father God, hallelujah, season of trials, among kinabuhi, season, Father God, of dryness, Father God, Lord, you are, Father God, you are living water, na mag-nourish ka na mo, Father God, increase our faith, increase our prayer time, hallelujah, that we will stand firm, hallelujah, Lord, sa mga butang, O Diyos, na among ma-encounter, in the name of Jesus, abaraya suka baraya siya bayahaya, adaraya suka bayahaya, adaraya suka balalala siya bayahaya, that the Holy Spirit, hallelujah, Lord, mag-aupan ka na mo, Father, and thank you, Lord, hallelujah, for the gifts, Father God, hallelujah, Lord, thank you, Lord, for the Holy Spirit, Lord, na mao kami, Lord, ang among great helper, O Diyos,
continue to bind us, Father God, with your one love, Father God. Thank you, Lord, that you will continue, Father God, hallelujah. Unite us, Father God, as one body of Christ, Father. And Lord, tonight, Ginoo, Lord, among ginataas siya kanimo, Diyos, ang among mga pag-ampo, Ginoo, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Lord, nakasilyo, Ginoo, sa kananamong mga pag-ampo, Father God. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, that through our faith, Ginoo, Lord, ang imo ng gitubago, Diyos, o among na angkon, Ginoo, Lord, hallelujah, ang among mga pag-ampo, ihakalimo, Father God. And Lord, salamat, Lord, kung na may season of waiting, Ginoo, sa among mga pag-ampo. Lord, we believe, Father God, hallelujah, that you are in control of everything sa among mga kinabuhi. O na kay nindot na plano, Ginoo, sa matag usa ka namo, Lord, plans to prosper us, not to harm us, but plans, Father God, to give us hope in future, O Lord. Nalaman ni Lord sa mga sitwasyon, O Lord, na dili may kasabot, Ginoo, nga kinahanglan namo, O Diyos, Lord, mo undergo ani mga proseso sa among mga kinabuhi. But Lord, thank you, Father, hallelujah, suwa. Andara kay Jesus, kamalaya kay Yeshua. Lord, thank you, Father, hallelujah, that you are our strength, Ginoo, hallelujah. Ikaw, Diyos, hallelujah, tumuran sa among mga kusog, Father, hallelujah, suwa marayahaya, at ay sukarasiya. As we continue to trust into your name, Father God, Lord, we believe, Father, hallelujah, Lord, kaniyo, Diyos, hallelujah, Lord, mo agi, mo labay lamang ka namo, but Lord, in the end, Father God, of the road, Lord, na, Lord, ang kadaugan, O Diyos, so mga panalangin, O Diyos, na imong giandang sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, you know, Father, hallelujah, ikaw nakahibalo kung sana sa akong mga kinabuhi. Ang mga kasikasing, Father. And Lord, ako kaniginatongyan, ihakali mo, O Diyos. Lord, you know our situation right now, O Diyos. And Lord, thank you, Father, that you are our Father, O Lord, na nagigugma ka namin, O Diyos. Nagigugma, O Lord, na wala'y judgment, O Lord. Nagigugma, O Diyos, na wala'y paglubad, O Diyos. Thank you, Father, for your grace and your mercy, Father, na ay Ginoo, kasinungan, alagalan, at pasalamatan, Ginoo, sa mga kinabuhi. And Lord, bless your people, Father, hallelujah. And thank you for everything that you have done, Ginoo, sa mga kinabuhi. O tonight, O Diyos, among kinataas, pinakali mo, Lord, among mapag-ampo, O Diyos, among mapagpasalamat, Father, na kani Lord, hallelujah. Lord, we serve as with aroma, ikakali mo, Lord. O kani, O Diyos, hallelujah. Lord, imong madunggan, O Diyos, ang among mga pagpasalamat, o among mga pag-angkot, ikakali mo, Father God. And thank you, Father God, hallelujah. For thine is the kingdom, Father God, forever, Father God, hallelujah. Lord, your glory, Ginoo, sa among mga kinabuhi. O ikaw, O Diyos, gamhanan sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, hallelujah, as we continue, Lord, to praise, Lord, to worship your name, Father, as we continue to declare, Ginoo, your goodness, Ginoo, your faithfulness, Ginoo, for your loving kindness sa matag usa, Ginoo, for being a so gracious God, a merciful God, the Lord, hallelujah, for being a so generous God, the Lord, sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Lord, hallelujah. And we bring back all the glory, Father God, hallelujah. Lord, all the glory, Lord, all praises, all adoration and thanksgiving, oh Lord, will belongs to you only, Father God. And this is our prayer in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Let us prepare our offering. Kung mag-nindog na, so sa pag-angko yan, ng mga halad na to. Ang mga namo ka namin ko, salamat Ginoo sa imong pamaayo, Lord God, sa mga kinawit, Lord God, our inyong pag-ilan, Lord God, Lord, your provision shall be seen in our lives, O God, Father, salamat Ginoo. Lord, na ikaw nagtatago sa nalang mga paminahanglan kita sa lamay, at sa dako, Ginoo, Lord God. Thank you, Father, Lord God, sa imong grasya, Lord God, o kaluoy, Lord God. Lord, that
asking you, Father, Lord, that you, Lord, able, Lord God, to provide everything, Lord God, every needs, Lord God. Lord, makita man na mo or dili, Ginoo, Lord God. Salamat, Father, Lord, sa iyong padayon, Lord, yung pagpalimuhan na even for giving us, Lord, the opportunity, Lord God, hallelujah, to produce wealth, Lord God. So, Lord, wala din nila ipasigago, kundi ikaw lang, Ginoong Jesus, Lord God, Lord, ang among dalampanan, Lord God, Lord God, Lord God, ang source, Lord God, sa tanan, Lord God, namutang ang anamo, Lord God. Salamat, Father, Lord, sa imong padayon ng pag-bless, Lord, even sa every sources of income, sa imong mga alagad, Ginoo, Lord God, among ginaako, Lord God, na ikaw, O Diyos, Lord, ang padayon, Lord, mga panalangin, Ginoo, Lord God, Lord, padayon, Ginoo, Lord God, hallelujah, na kami, Ginoo, Lord God, hallelujah, Lord, ma-provide ang among mga needs, and even, Father, Lord God, Lord God, ma-supply, Ginoo, Lord God, hallelujah, Lord, that even for giving us a generous heart, Ginoo, Lord God, Lord, in spite and despite, Ginoo, Lord God, sa among mga financial status, Ginoo, Lord God, help us to remain faithful, diha kanimo, Lord God, sa among mga paghatag, sa among mga paghalad, because we believe, Lord God, that you are more than enough, Father, Lord God, Lord, in every means, Lord, na naa ka namo, Lord God, you are able, Lord God, hallelujah, to provide, Lord God, and thank you, Father, Lord God, as we continue, Lord, to walk by faith and not by sight, Lord God, we will see, Lord God, how good, how great, how mighty you are, Father, Lord God, sa pagtago sa among mga needs, oh God. Thank you, Father, for increasing our faith, Lord God, and Lord, for giving us the breakthrough, Ginoo, Lord God, sa among mga finances, oh God. And thank you, Father, Lord God, hallelujah, for giving us your wisdom, Lord God, hallelujah, Lord, na kami, Ginoo, Lord God, padayon, magasalig diya, kami mo, Lord God, sa imong pamaagi, sa imong provision, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. And tonight, Father, we pray that this offering, Lord God, Lord, magamit for the expansion of your kingdom and your territory here on earth to reach out many souls for your glory and honor. So we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Buhatan sa kalipan, iasa Ginoo. Buhatan sa kalipan, iasa Ginoo. Dahil mula ang Diyos, usahin ka niya. Sa kalipan kasing-kasing, hallelujah. Buhatan sa kalipan, iasa Ginoo. Buhatan sa kalipan, iasa Ginoo. Dahil mula ang Diyos, usahin ka niya. Sa maligayang kasing-kasing, hallelujah. Sa maligayang kasing-kasing, hallelujah. Sa maligayang kasing-kasing, hallelujah. Hallelujah. Malipayon ang among kasing-kasing ng Diyos na naging sa dulot kanimo diha sa mga pag-ampo sa ikaw man na nagsugo kanamo nga mugahin og panahon nga kanimo. And so, Lord God, pinaagi niini ang imong glory, Lord God, maana sa among mga panagway. Wadto kami, O Dios, sa kalibutan o ang imong kahayag, mao, O Dios, ang ilang mga plagan. Lord, abot na sa pagkakna na magbulag kami, uli kami sa among mga panimalay, himuha kami panalangin, bisag asa kami muadto, Dios. Salamat, O God, at tanaran mo mga pag-ampo na sayod kami, dili kini mahulog sa deaf ears. Apan, Lord, sa kanunay, nagsaad ikaw kanamo, that in Jesus, sa tanan namong mga pag-ampo, diha sa imong kabubugon, kini nga tanan, ang imong gitubag kanamo, oo. Salamat o Diyos nga ikaw sa kanunay matinudaanon sa imong mga saan. Ubani kami sa among paglakaw, ang pingi kami o Diyos, o bisan pa, tagay kami o restful kaayo nga pagtulog o sa among gikuhaton ugma o bisan pa sa pagbiyahe balik sa kayo. Salamat Lord God sa imong pag-amping kanamong tanan.
Gamita kami alang sa imong kahimayaan. Karon ang gugmas atong amahan nga naa sa langit. Ang grasya o kaluwasan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug ang panagiusa diha sa Balang Espiritu maana ka natong tanan. Karon ug hangtod sa walay katapusan. Ang tanan magayon nila. Ayong nagiging